Hola amigos de youtuber, aquí estoy haciendo otro video porque creo que el otro no se escucha mi voz. No sé qué tengo, que me estoy ahogándome. Ayúdame. Por ver. Yo sé que puedes. Hazlo huevas. Ay, no quiso. ¿Por qué no hablas? Estoy ahogándome. ¡Ah! Hueque. No sé qué hacer para quitarme esta tos. Bueno, haré lo que es posible por subir videos. Ahora cambié de horario, de hecho no tenía horario de subir videos. Lo haré a viernes, a sábado, domingo. Esta salga de 3 días, subiré 3 videos si es que puedo, o tengo tiempo de viernes o el sábado. Los viernes nunca les encargan tarea. Jupi, ¿verdad? Es genial. Bueno, pues no sé. No sé, pero estoy batallando por hablar. Y de que ando tose. No fui algo que esos pasarían mis amigos. El día, a ver, que después es que no hagan videollamadas porque me ahogo. Bueno, sí pueden hacer, pero tendría que escribir para que sepan lo que me pasa. Y si hago de sorpresa, vean lo que estoy escribiendo, no. Pero si no ves que no puedo ver porque cada rato me estoy toseando. Parece que me voy a morir. Bueno, esto es el video de videos. Suscríbete, dale like si te gustó, comenta, dale suscripción y cómo rayos le pasó esto.